Sehingga marilah kita menjadikan kematian itu sebagai nasihat. Untuk itu, hadirin yang berbahagia, marilah kita mendengarkan hikmah takziah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Lukman, S.Pd.I., sekaligus mohon kesediaannya untuk pembacaan doa di akhir acara. Kepada Al-Ustadz dengan hormat disilahkan. Tes. Cek. Tabe, Pak. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ayo, ayo, tinggal itu. Ayo, sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Namo tu taeng doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mbo itu tapi lepa, Ibu. Buda doi na sehat. Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, mbo itu tapi le. Wah. Ya, makanja Ustaz, buda itu doi na to sehat. Ai, alhamdulillah. Sesungguhnya tabe, Pak, Ibu, tau sugi maneng kitu. Iya, kita sesungguhnya ini orang kaya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nangka, Ustaz? Ternyata harganya organ tubuh manusia itu, Pak, tabe. Hargana ginjalta tu, Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe. Maaf aja nangka ya, Ustaz, saya makkeda Besti, tabe. Engka kamera yolota, Pak. Tabe melo tulung maraja. Engka gamma HP ta tabuka-bukai, buka YouTube, ketik Nukman Besti. Iya, tabe. Itulah nama channel saya di YouTube. Tabe. Mohon, tabe, like, comment, share, and subscribe Besti. Masya Allah. Iya. Yang sudah mensubscribe, yang sudah mensubscribe, berarti artinya sudah bersedekah kepada Nukman Besti. Saya doakan ki panjang umur, luas rezeki ta. Amin ya rabbal alamin. Iya, ta subscribe ni matu, Pong. Yang kami hormati, yang kami muliakan alena tomatoakku, Bapak anggota dewan dan juga anggota dewan terpilih. Masya Allah. Iya, mote. Iya, pokoknya alena pacau mancaji anggota dewan. Iya, tau makanja. Iya, ko tau makanja dia pais. Namun jadi nama kampanye. Iya. Pak Sekcam, sehat-sehat ki selalu. Pak anggota dewan terpilih, Masya Allah. Lettu to matu, matu alena yang terpilih tu. Iya, ko tuli hadir muki mattasiah, insya Allah. Iya. Jadi ko engka to mattasiah, Pak Dewan, tapi hadir ki matteru. Pada alena to, oh. Apapun acaranya, namun de gaga tau-tau hadir to. Wah, akkada mokka pasti terpilih matu alena. Terpilih to, Masya Allah. Iya. Yang jelas, ta subscribe ni matu ko. Iya, subscribe. Pak Imam. Boy itu Pak Imam? Hah? Pak Imam, Pak Imam. Pak Dusung, tabe. Bapak Ibu, tabe, mohon maaf saya tidak bisa sebutkan kina mata siddi per siddi. Madalam mi tuan ni. Iya. Insya Allah kita manfaatkan waktu sampai jam 9, insya Allah. Di. Jadi 15 menit, insyaallah. Mengapa? Ya. Jadi lah, deh. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir, malam ini adalah malam ketujuh atas berpulangnya ke rahmatullah alaina. Tomatoa kan ya? Oh, masya Allah. Rata-rata itu ko Hendra malolo mopa umuru'na. Iya, artinya kan iyaro asengnge ro Hendra ero nama-nama milenial. Iya tu torioloe La Beddu, berarti tomatoa itu. La Sodding, tomatoa itu. Iya. Oh iya, oh masya Allah. Alena tomatoatta almarhum Hendra, insya Allah. Malam ini adalah malam ketujuh, tabe alena tomatoatta injo namate, Pak Ibu. Iya. Mengapa, Ustaz? Alena tomatoatta ipalette onroang. Ipalele onroang mi. Karena kita ini semua manusia ini, Pak, dari alam arwah awalnya. Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim, dari alam rahim dipindahkan ke alam, ya, mote alam dunia, besti. Alam dunia itu bahasa Arab, dana ya, dana singkat artinya. Jadi njo memang totong mai tau ko lino. Njo. Tasema-sema njo. Nappanna toji engka, napantawi pakkolisi, nappanna engka bahasa ero, bahasa Patinjo dua kami nakkupoji malunra memang tojo seddi. Njo sibawa taeng. Iyo, iya. Njo taeng, oi. Malunra memang to sedding ero. Iya, namu mabbicara ke siwa ibu okko bolae. Ko engka nakko tenang kerja, ai njo. Akkedani ibu e, marepe kilo matasia bagian yawa, jadi mabbasa Patinjo, jadi makkaraka, iya pokokna. Njo mi siwa taeng. Jadi tabe alena almarhum dari alam dunia inilah. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Oke nih. Benneng yaseki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, itu tidak. Tapi, Pak, makanya Nabitta benneng yaseki antara 60 dan 70 tahun konye. Sangking-sangkingannya. Siani urut apa? De' pernah rapi. Oh, de' pernah rapi. Pada itu komitau. Jadi, tapi 60 dan 70 tahun, kalaupun ada yang 70 tahun, kata Rasulullah, faqalil, cedde laddemi. Nah, yang kayak hadir okkoe, ina itu 70 umuruna. Ya? Siapa umurta? Kita. 13. Masya Allah. Mitau maneng de' toje makkutana mi je, Pak. Masya Allah. Tabe, Pak. Makanya saya selalu sampaikan begini, tabe iyaro ko 40 di taung umuru, Pak. Ternyata ada panggilan dari langit, ada seruan dari langit. Ko 40 ni taung umuru, apa kata seruan itu setiap hari? Iya. Cuma taeng mena yang kalinga. Iya, njo nai sadi. Iya, oh, njo nai sadi. Apa kata seruan itu? "Eh, kalian yang sudah berumur 40 tahun, micawe ni amateammu. Maka persiapkanlah dirimu menuju kematian itu." Setiap hari seruan ini. Cuma njo mulai sadi. Iya, kita tidak dengarkan. 40 tahun ke atas, Pak, jadi tabe. Ya, ku engka tau 40 tahun umuruna na taeng pa nalo masigi. Oh, tabe, Pak. Iya. 40 tahun pa na de' pa nangka talejja masigi, tabe, tabe, tabe. Taparesse le, tapai masolak itu. Iya. Solakki, tabe, tabe. Bahkan saya selalu sampaikan sama besti-bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, tabe. Oh, besti. Saya selalu sampaikan begini, tapi iyaro ko 50 ni taung, 40 taung umuru, apalagi ko 50 ni lo yase. Tapi iyaro ko engka elektong pappisau ni tu majjoge-joge. Iya, de to gaga ke? Otai, alhamdulillah. Okko mi tuan ni pajalele mega. Hah? Hah? Oh, aku tahu. Oh, to pajalele. Tabe, tabe, Bunda. Ustaz, dilarang gak berjoget, Ustaz? Tidak dilarang, Bunda, tidak. Jadi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, Bunda, dosa lo. Besti, memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Jadi, Ustaz, ya ko meloki joge, Ustaz. Tabe. Oh, Bunda. Oh, Bunda. Tabe, Bunda Bestiku, ya ko meloki majoge, berjoget di depan suami. Masya Allah. Ko lattu naki matu bolata, Besti. Buka kamar, kunci. Barang siapa seorang istri yang menggembirakan hati suaminya, nia tu idi uranewe, Bunda Besti, tadi pole komi ni matatta itu yang namanya kepuasan, de' kena kopa. De' kena kopa saya. Mata ini, kalau mata ini puas, mata ini bahagia, insya Allah. Iya. Makanya tabe, Bunda, barang siapa seorang istri ri wettu melo'na matinro lakkainna, engkai lo yolona lakkainna berdandan di depan suami, masya Allah. Oh, Besti, berdandan di depan suami, bersolek di depan suami. Bahkan disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Pak Besti, disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis sekali. Ustaz, tae pakaian manipi, Ustaz. Iya ko tae pakaian manipi, tisu nata tempele, tisu, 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 tisu. Masya. Barang siapa seorang istri yang menggembirakan hati suaminya, istri yang semacam ini nanti biyaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Apa? Hei. Hei. Makanya ko lattuki matu joget jungkir balik depan suami. Aja nako kita. Yolona ki lakkaitta, Besti. Iya nangka ko suppa nasang wai iyaro iya, Ustaz. Manu matoki je naseng ido, Ustaz. Eganna na je naseng du yalengngi baineta na de sisa nangka na majjoge-joge naseng, apa naseng okko Pare-Pare. Tasiratu mi naseng yalengngi. Wuh. Masya Allah. Caritana ero bapak ko suppa ro. Naseng cocok itu naseng itu, Ustaz. Iya. Ya apa naseng okko Pare-Pare tasiratu mi naseng yalengngi na bai. Nacungkiri ni naseng alena. Ya apa idi baineta majjuta ni naseng yalengngi na de mopa ni. Ya mopa naseng baju daster na tuli napake. Baju daster sope-sope. Tabe, tabe, tabe. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Dari alam dunia Allah pindahkan ke alam barzah. Iya mai. Naonroi alena silessuretta, keluargata, tomatoatta, almarhum Hendra makkokkoe. Iya. Almarhum Hendra di alam barzah hari ini, nobbi manenni anakna. Naisanganna tu anakna? Iya. Naisanganna macoai? Sukma. Nobbini anakna, "We Sukma, lono maina, uwobbi manenni adikmu." Wih, kanja pakaonrangnge okko ya, Masya Allah. Lono maina. Obbini makmu. Nobbi toni bainena alena almarhum. Nobbi maneng bali bolana. Nobi Pak Dewan. Nobi kipa. Nobi te pasekkang siwa. Pu Imang, wede nalupai Pu Imang, Pu Imang. Lo mani mai. Serena sopa tabe okko kasuppa matasia, masya Allah. Wenninna matasia ka. Elei matelpon ero bapak, "Halo, assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ustaz, engka ko tu tamatu kawanni makkarakai salah talipong ini bapak." "Halo, halo, Pak. Salah talipong ki je kapang wenni moje ku pole matasia okko tu idi moje tu mobbi ka nasa cocok ni Ustaz." Mudah-mudahan engka wettu tamatu kawenni Ustaz, supuminasa siki hadir siki matu. Engka ke, hei, niga mate? Naseng iya tu tateppu ya senna mate Ustaz. Anrasa ni Sukma. Naseng, agaragai kebetulan itu. De'na yang manenna tau teppu ya senna mate. Naseng, halo, halo Ustaz, herang aja naseng mite ro kasiro bali bola Ustaz. Baru-baru moje kasi lalo koti lo bola Ustaz e. Iya. Lomi kasi di Ustaz. Ih. Mabuangi na mate. Iyaro naseng paherang Ustaz, baru-baru moje kasi lalo koti lo bola Ustaz e. Tappa sollangi Ustaz, na mate okko ujung. Ih. Angkara kalo alo aja tu herang ya ko mate naseng herang Ustaz. Makkada ka aja. Naseng herang Ustaz, makkada ka aja. Ugarasi sih. Gara-gara jaji Ustaz makkarakai halo, iya mi naweddikki herang ya ko mittani matena namoto dio. Tapi iya ko tau tua nonyo ko telo iga masessa ko lo iga dio ko tena mate. Makko memang to itu yang ditakdirkan oleh Allah. Ina narampe alena protokol taunna. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya ko engka nai tabe ajala pura napatantui Puang Allah Taala. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru besti. Iya ko pura napattantu Puang Allah Taala. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Semua kematian itu atas izin Allah Subhanahu wa Taala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Siddi mani manne na tette asera. Ya? Mangapai? Jo to tindak. Oh, jo. Jadi, tabe. Ternyata pas setiap hari itu kuburan memanggil. Ada lima nasihat kuburan terhadap kita ini, Pak. Iya. Cuma, njoni saddi. Tapi ada nasihat kuburan setiap hari dia sampaikan ke kita ini yang masih hidup. Hei, semua jamaah di Pangaparang, ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kubur. Siapkan temanmu sebelum engkau masuk di sini, kata kuburan. Pas saya memang ini sibawamu. Siapkan temanmu yang akan menemanimu nanti. Apa kata kuburan itu? Bi qiraatil Quran, banyak-banyaklah membaca Al-Quran. Jadi tabe, obesti, obesti. Yang akan menemani kita tania balangkaita. Tania bapak e, tania. Ada tiga yang mengantarkan kita kalau kita meninggal dunia, yatba'ul mayyita salasa. Yang pertama yang akan mengantar kita adalah maluhu, harta kita. Yang kedua adalah wa ahluhu, beneta, Pak, ya ku idi mate, lakkaita, besti, ya ku idi mate. Anakta, silessuretta, semuanya akan mengantar kita. Dan yang ketiga adalah wa amaluhu, dan amal-amal kita. Fayarji'u isnani, lisui dua. Namu pekkogi batena napojiki bapak ibu. Ibu. Namu pekkogi batena mappoji bapak e. Engka lalo lakkai, tabe. Engka lalo bapak-bapak mate benena. Nadilli misa bajunna. Nappa sanre-sanre ko alliri. Makkutani, "Magi ji, Ibu?" "Ai, maitta memang toni malasa." Masya Allah. Tamani, "Maitta ni malasa." Artinya, maitta memang toni na tatajang matena. Ya ko padai tabe he caritanna Haji Bakri ko Sungguminasa. De to ta Sungguminasa, oke. Caritanna Haji Bakri, de to kaseng Haji Bakri. Eh, Bakri mi. Haji Bakri tabe curitanna, Bang, nappa siminggu matena, bainena botting ni. Masya Allah. Sipulungi majelis taklim e. Talewat-lewatna ro Haji Bakri. Nappa siminggu matena kasi Haji Makkunrai loni botting. Ilaoi yoko majelis taklim e. Ilaoi passeccang. Sipulung majelis taklim. Assalamualaikum. Makkedai Haji Bakri. Waalaikumsalam. Mangapai? Eh, Ji. Lemmuna nyawata, Ji. Nappa siminggu kati masena Haji Makkunrai lo naki botting. Makkeda Haji Bakri, mage na tena taduimu. Iwaja. Mage na tena taduimu. Makkeda ero Haji majelis taklim e. Ketuana majelis taklim e. Haji, Haji. Depa kasi namarekko tu kasi. Maya'na Haji Makkunrai. Wah, nabalas Haji Bakri, nakaranjo memang pa namarekko nasaba pabbosiangi. Masya Allah. Makkeda siseng ero majelis taklim, "He, Haji, Haji, loka mai paringerrangi ki, uparingerrangi mi, makkeda tallewa-lewa laddeki we, nappa kasi siminggu kasi matena tu Haji Makkunrai lo naki botting e." Makkedai Haji Bakri, "He, he, he. Indeko, indeko. Aja na naiya muparingerrangi. Kuparingerrangi ke ji naseng aja na naiya, engka ro bali bola e lo mupudangnge. Iya ro muparingerrangi. Maka tosi ro bali bola e, Haji Mamu lo mupudang. Maka tosi Haji Mamu, iya ro Haji Mamu, depa namate bainena botting ni, engka ro." Kere, Haji Mamu elo mupudangnge. Ya apa nasengia? Siminggu ni matena Haji Makkunrai. Engka. Tuo mopi bainena botting ni. Caritanna Haji Bakri. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Yang akan menemani kita kata kuburan adalah biqiraatil Quran, banyak membaca Al-Quran. Yakinlah, wahai Bapak Ibu, saudara-saudara yang dimuliakan Allah, bacaan Al-Quran yang kita baca setiap hari, ternyata itu akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Kata kuburan, he, pasti aja memang anggotamu. Iya. Bahkan pada saat engkani disemayamkan di rumah, Pak Ibu, ikira-kira ni pawalue. Apa sanganna tu pawalu? Pawalu? Iya, pawalu. Iya, pawalu. Igonci ni tu pawalu. De'mi nairita seorang pemuda gagah berdiri di depan kepalanya. Wattunna melo ibukku, ipawalungi mayaewe. Masya Allah. Pemuda itu akan berada di antara kain kapan dan dadanya. Sampai dia menemaninya di alam kubur. Purani pano okko kiburu'e. Malaikat Mungkar dan Nakir datang. Apa kata malaikat Mungkar? "Hei, siapa engkau, wahai pemuda?" Apa kata pemuda yang gagah itu? "Silahkan engkau kerjakan apa yang menjadi perintah Allah. Saya ini adalah sahabatnya almarhum. Iya anggotana, saya saudaranya." Kata Mungkar dan Nakir, "Siapakah engkau sebenarnya?" "Saya ini adalah Al-Quran yang selalu dibaca oleh almarhum Hendra di waktu hidupnya." Alhamdulillah. Yakinlah, Pak Ibu. Iya. Makanya tabe iya ko de tolle bacai, tappa de tolle patemmai korangnge siasso, sijusu tona. Iya ko de tolle sijusu, setengah jus tona. Iya ko de tolle sijus, silampa tona, besti. Ustaz, iya matu anu Al-Quran, Ustaz, iya ko melo itu dibaca tu Al-Quran, si mangale-ngaleta, Ustaz. Tuli melo ki tu matindo. De'ga nako apa? De'ga nako apa, Ustaz? Iya ko melo ki baca Quran pas. Iya pale, iya ko de tolle bacai silampa, setengah halaman tona, iya ko de tolle setengah halaman, seperempat, iya ko de tolle, Bapak Ibu, sibarisi tona.